ahok lo non malamba nili Voreng Awarsai APHUTHAK nali tumpan nang PAKLANG pon igwer lo lapen pinile thota nili nali tumapan Voreng Awarsai APHUTHAK sin nang than pon ikpo lapen Voreng Awarsai amen labang ke penana bang phutum stami abang phitum stami arjulong pota hailo amen labang ke Army for Service Recruitment APHUTHAK sin nili nali tumpan nang than pachini pon ikpo lapen kaduka veta video kiceng ben kijut an lang ikthorno lalo pati nali tum klardak alam bange chini pon ikpo lapen nilimen ke kaduka veta chini lo nilimen laki avinasteron lapen non ke lang bom nali tum labang ke Karbi Teach 2.0 YouTube channel lapen la so channel long jong si madu abang phu abang phile nang ka humri aki milang polen nali tum subscribe krepin penen dam igrino subscribe pon igdernon lapen adu het belarjon ta dui dakan nali tum berpon igdernon lapen pada depin ban chethan pon nang mate lang dam lo nang kan an vacancy sidoma lapen kacharli angdeng kon an seneng ma lapen kapre ka sondak lang pon lo nang kuson si kai apply ning ma lahai puthaka nali tum so video long thekpon long et po dasi pada depin men kai kia sonali tum la intro bang subsos tame lang pon igon la intro lang depen video klar dak pen lang pon lo nang tangte intro lang igon lapen nali tum dagi screen along stami thekpon long po requirement amen bangke nali tum asa army force medical service requirement pulo lapen name of post lang damlo prote dag medical officer nali tum la thek polong po screen along nali tum ta la son details lang bla so video description along stami link bang long ikpo nali tum dampen lang dam ikmelo lapen tuning rilo ka doka via phanta video kicheng pen kijudan kilang thori francis tuning riglo nili dag nampik lang son son ni alam bang nili dag nampik lang pon ikpo nali tum phan klar dak pen lapen jethan pon thulo nang number of post bang nali tum dak thek polong po 420 lapen category wis nali tum dak thek polongi male tumhan le 378 lapen female tumhan le 42 lapen langdam tunang pe level 10b bang defense pe metre la 61000 an long po lapen plus ako msp res dak lason 15500 lapen do kadoka we pendak pangrumpet pendak maximum nang litum 79000 ane long pon igi lapen salary ayu temesan la Ning Kehang Abang phu abang phitum jogdon igon lapen ability catering of army force medical service banani tum dak pen thek pulang po arta hi hilang dam na arta hi huinani tum dak maximum age bang 30 years on playing nang po lapen mbbs degree ke entang abang phu mate abang phi nang po ason thak sida qualification nang le tum kachar liang deng lang lupul te candidate sul process MBBS mate PG degree ke entang abang phu mate abang phitum nang ikpo dan alitum thek ponang po number of attempt dak bangan alitum non update bang dak long lelang lapen fee bang tan alitum dak update non ko dak thang update tok tilang lapen payment mode bang ke la online po lapen internet banking credit card debit card mate UPI live pens alitum payment iknang po lapen kai apply ning process la so dim to tok pon iglo nali tum la so video description aber link long po la so link long nali tum dam igon link long dam det benefit nali tum click on the application form podim nali tum ber ignang po lapen registration process lo dak ban nali tum son soni details mobile number nali tum dakwan gp ignang po la registration det afi nali tum login on login det benefit online application pudi la so dim nali tum ber igon lapen the personal details lapen education details lapen upload nang po documents ke nang so da documents nang litum upload nang po lapen upload that pen finally tum a fee bang dak pen pay nang po la application fee bang ke ador bang ke nang litum kan ma ke nang la an bang nang litum pay nang po lapen submit nang po submit that pen finally tum acknowledgement number la son do ya form do nang litum la so form bang nang litum download ik that nang po mate print out ik that nang po la lapen important dat langdam nang adet ban nali tum dak kiceng adet bang dak 20 ben siceng polos dame assumption ni paklang ta derek chetlo lapen dak last date bang adu olang munang lang 18 an sidak kijudi la ke apply adet bang ke la 18 non agos pendet da munang lang achiklo nang litum 18 arni nang litum la ansi last date lo lapen important links dak penta long pon nang litum so website long penta lapen ili advertisement alota sab sowes tam nang litum hanam piklang pon ikpor thiek pen nang litum nang lang don ikbomon lapen advertisement alo bang la hello nang litum ta so advertisement alo jong 19 ili fana humri igon ili sta nang litum han whatsapp lang sta nang send pon ikpor lapen nang litum details lang det pen le apply don igon
application are invited dakta ing civil ke tok lapen vacancy na litum dak thek polong pola son thak thalo dak ke tok ta lapen last date na litum dak thek long thailo lahilo advertisement el answer la so video kilang banale tum subscribe stunning sampo mate chini group se ning thelo lapen la so na video na litum mate update kilong dari apon labangso channel pakai na litum subscribe ko lapen video tak ami share ko lapen giveaway result ta klang da prang pon na litum mate ignok mama menedi labange protect la sinon next giveaway banane tum chini ikpo nili non 3k ta bibe lapen 4k ta bibe lo direct 5k ano target nili 5k playing lo polte nili giveaway bang apet hedung an bipon ikpo na sinali tum chepe hai polte mission comment tok nang pola pen video share nang pola pen like hai hui bang lapen channel bang subscribe nang po jon lapen nali tum le apply please tala so requirement bang kenali tum ke apply bang duta hai mine la sinali tum kan maseron share go la so video Karbi long adang anta pechinang mate pathek long nang mate pat try do nang ka apply do nin pat dai lan so lon tangte do me thakme ka do ka we Karbi teach 2.0 YouTube channel ke lang ara do anstame nilhin pen KARDOM